neɣ sin. Uqbel annect-agi, Nnbi صلى الله عليه وسلم yebɣa Ṛebbi ad t-id-icekkeṛ, acu d-yenna? وإنك لعلى خلق عظيم. Ṛebbi yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم, aql-i Ṛebbi yefka-yak laxlaq, ya Muḥemmed, yefka-yak ssuluk, yefka-yak ṛṛeḥma, yefka-yak ṣṣidq, yefka-yak tidet, yefka-yak tḥemmleḍ medden, tɛeffuḍ, yefka-yak ssuluk, laxlaq, aṭas ya Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Wagi icekkeṛ-it-id Ṛebbi عز وجل. Netta yeqqar deg yiwen n lḥadit: ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن. Ulac lḥaǧa irkelli yeẓẓayen di lmizan yawm lqiyama am laxlaq, ladab yelhan ar Ṛebbi عز وجل. Yeqqar-as merra merra: أقربكم مني يوم القيامة أحاسنكم خلقا. Win iqerben aṭas ar ɣur-i yawm lqiyama, ad tqerbeḍ, tebɣuḍ ad tiliḍ akked Nnbi صلى الله عليه وسلم, akked lanbiya. Ini-ak win yesɛan ladab, yesɛan laxlaq. Tagi, nezmer ad d-nini d adis, d un côté, c'est un côté n useqsi-agi. Le deuxième côté, lɛibadat-agi. Est-ce que, هل ترى lɛibada-agi ad tẓalleɣ kan bla ma wwḍeɣ ar yiwet n nnatiǧa? Ala. Ṛebbi عز وجل.